Pi tu ngi pi dei kum na film. Ngadai kum kanong tho jang ka khana jang ka film wat kamalati kum juru ngala direct ekani ka film but shim ya ka benta jang ka puran padang di Mana ko mi. ya kani ka film na produce de iba W Kharwan lang i ibadang thamai kan kani ka karkhana juni Kani ka film what yang malade boleh wat ya kamaladi habangi ong maladi teng teng ngimla ban so thu te ladang isu perkhatang liak kum tu kai kata kamaladi Henry kamaladi lada kadon ke jingmut ka bakhalan hidu kata kata kan ladang ngia lej ngia ti jeliu ya kani ke jingmut ka kamaladi ti kalongkum nongkum no ka jingwat ya ladi Henry ladang ong ka jingwat ya ladi kasu ngolong peja dei Henry maladi pede ka kalong ke jingmut ka bakhalan ba ladang ong da ka tinong we it means self protection self reliance deh self control self kalong betang siapang ka self love kalong kumta di Henry ladangi ni ong betang yala de kasngolong peja kan kam songkia te nengi ong mala de te kawan ke jimut ka bakya ka don ka bason ba kan Ano ba simta? nalo janga I ting shop lam kaman ishim benta da I ba adjust long bet nang ta ki puran kiba boot mo ki supporting roles kiba ashim da ki puran de I Florentina Sun nang ta I lawan suk nong room ikong banati mon maulong de kiting shop kiba boot pede ishim da I ba ban kesan khana yor nang ta I ba basan khong hat bat kiwe de kan kita Suka banikan boleh ngai tak lagu hiju boleh pun boleh ino hame barabar sila cipaju. hoi Boleh kan ni hame hamisha. de kawe kalong ba hoi ni la don ka jing thu pun mi habiju na do pasdang mo kumba ngitip ki film kasih boro hi ni julit pen ia pok biju Henry kawe kalong ba ka demand kala kila abun ki palok parjol pe bathon ki bala kwa ban pet no ya kan ka film kila kwa bangin pen mi no de number ba ka certification kanang bampor so kumba ar nai tingi perkhat ni ong babling im le la kale no ha ka hall ka bangin chuwai kan because habakut kanwan haju hi am ladang ipin iha bijuna ka ipin iha ka hall ba chuwai ru kide gi ba it ba thon kinong kersan hi ki banwan pet sa ka wai ru kalong ba bun kinong kersan ni ju pet mo ki it pala ban pet film Henry nakadaw ba ong bang ipin iha ko sa nama hall bun sin ki khamlong arta tin te ki khamlong kho nyo banwan ti ka jing pen I kumni le se kan pen shlur ya babun ba ki pat lala kilong ki kena samla ni kirang ba ni kita men briuru makin wan kan man ajing kersan lang yang kamtam bangi de kan ki local artist ki ba ong no I karkhana jungi ibadang rit mo